Añára óilam Rohingya zati, añára Arkan decor basi. Añára óilam Rohingya zati, añára Arkan decor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja cómbar, 7 tarík Marc 2022. Onora sámne diyan hóbor loi házir óilum. Ekkán hóbor óilde asé Indonesiar mazé añárar Rohingyar maiyafuain morotfuain 114 zon foóñiccé goi. Te híinore de asé Indonesiar uggúa fulicor Facebook page or mazé de asé leikké, sáhara nái de Rohingya 114 zon Indonesiar hálor mazé foóñiccé goi. Te Indonesiar zibá uggúa nevi asé, yita, ítara de asé keting goijjé buli ar de asé, giyar mazé, Facebook or mazé leikké, Indonesiar uggúa fulicor Facebook ot leikké. Híyanor mazé de asé uggúa Mondo Daily News hoiyére hóbor asé de. Híntun leikké, hóbor yíanore de asé, bicí lamba yían no, morotfuain hodon, maiyafuain hodon, híyan no leikké. Bana 114 zon aku yame, aku yame mani hono sáhara nái de Rohingya. Ítarare de asé dóijje buli hoiyére 6 tarikor din. Hóbor yían mazé asé bair óiye. Borma hotár mazé mui fori fúnam, yáni 6 ရက် 3 လ အင်ဒိုနီးရှားနိုင်ငံ ရေပိုင်နက်အတွင်း aku yame စက်လှေတစ်စီး သောင်တင်နေစဉ် အင်ဒိုနီးရှားရေတပ်က ရိုဟင်ဂျာ 14 ယောက်ပါသော စက်လှေကို ကယ်တင်လိုက်သည်ဟု အင်ဒိုနီးရှားရေတပ်အရာရှိတစ်ဦးရဲ့ Facebook လူမှုကွန်ရက်မှာ တင်ထားသည်ဟု တွေ့ရပါသည်။ Facebook or mazé baiththá gorí leikké de hísabe ehón mui hoógilum fán. Indonesiar hálor mazé de asé jaház ekkán, sáhara nái de maincór jaház ekkán eriya, but ekkán tíya deikké. Híyanore Indonesiar fanir jaháze deikké. Fanir jaháze dekí ar 114 zon híinore de asé basai loiyé buli hoiyére de asé. Ei Indonesiar yita, yita mane Boma Nevir uggúa de asé, Boma Nevi ola uggúa de asé, Facebook or mazé leikké diriya, híyanore baiththá gorí ar matto ei Mondo Daily News or mazé leikké. Te hóbor yían héddur beleikké baiththá gorí, lamba no leikké, te lamba aró lamba gorí lekíle lekít fare. Te lekí aile de asé onorare zanaiyum. Arekkán hóbor loiyaré ailum mui, arekkán hóbor yían de asé ódode añárar Rohingyar loiyaré bicí saine goríbo. Bormar oinno oinno maincóttu aró de asé añárar Bormar mazé asé de añárar Rohingya ttu de asé bicí saine goré buli buzóm. Aiyédde macór 1 tarikóttu lóti Bormar mazé de asé becá-becí sisí goríbo de héçe. Ehón ze maincé de asé ei thókan zaliyaré ikká ikká aá-za gorówa. Toi aiyédde macór 1 tarikóttu lóti thókan zaliyaré de asé aá-za tuthule gorí nofaribó. Tuthule gorí nofaribó buli hoiyaré de asé hóbor nela diyé Bormar gobormente. Aiyédde macór 1 tarikóttu de asé cúru honóggua manúic ikká ikká aá-za goré de híin thókan zaliyaré de tuáñra baármikká neli nofaribán. Gola ki buli hoilé, beisisé híin añára Rohingyalla buli aró híin nela de, yían mazé ki lekíl buli hoilé, yían mazé ki lekér buli hoilé, thókan zapiya ki tuala jin, asisi khan jin, kumpiu me mahoba. Hóde thókan zaliyaré ikká aá-za goré de híinore, ítara de asé ar kumpiu no goríbo híinore, zar zaitto aitto no dibo thókan zaliyaré. Ar ki lekér buli hoilé, pidurin ki tuala dana tekuni tanya duire nangandaka mapundin. Piata soyan ye de tue lungan di me te ha win. Topir ha de nanganda ka mapundin gure lame April la ti ni mene 6 nai ga sabi. ပြတ်သတ်စစ်ဆေးခံရမယ်ဟု လူဝင်မှုကြီးကြပ်ရေးနှင့် ပြည်သူ့အင်အားဝန်ကြီးဌာနက ထုတ်ပြန်ထားပါသည်။ Hóde aiyédde macór 1 tarikór lóti thókan za hoóde híin liyaré manúic ikká ikká aá za gorá adda asé. Thík uni te mane honókkan zagar mazé giyó tuñí, tuñí boarding ot táa forer, yíanor mazé yó thókan za liyaré de asé, tuñí boarding ot táiballa buli yaré asé, beggúne hoór, ar góror mazé asé, AC ín thainza goré dé, ni thaingum, AC ín thainza gorí táke dé, thókan za liyaré, híin ó no faribá buli hoiyaré de asé. Tiañ gorí diyé, aiyédde macór 1 tarikóttu lóti honó ekkán tuthúlo hujjó sali de asé, thókan za liyaré, aá za, AC ín thain gorá, góla fira bekkún bon óile sarí mikkáttun bon gorí di félaiyé, din de asé, fotó nela diyé, CC copy nela diyé, Bormar government e híin liyaré de asé, tuáñrattún de asé, aá za gorá foribó, ar de asé thík uáñr táile yó híin loi táa foribó, AC ín thainza goillé yó híin loi gorá foribó, zibá uggúa de asé, immigration လဝက asé, လူဝင်မှုကြီးကြပ်ရေးနှင့် ပြည်သူ့အင်အားဝန်ကြီးဌာန, híntu de asé tiañ gorí diyé buli hoiyaré de asé, hóbor yíanor mazé lekér, အသက် 16 နှစ်အထက် အကျုံးဝင်သူတွေကို ဥပဒေအရ ကိုင်ဆောင်ထားတဲ့ ကတ်တစ်မျိုးတစ်မျိုးကို ထုတ်ပေးဖို့အတွက် ပန်းခင်းစီမံချက်နှင့် ဆောင်ရွက်ပေးခဲ့ရာမှာ ရုံးများ ဆောင်ရွက်ပေးခဲ့သလို ကွင်းဆင်းဆောင်ရွက်ပေးတာနဲ့ လိုအပ်တဲ့နေရာတွေမှာလည်း တစ်အိမ်တက်တစ်အိမ်ဆင်း ဆောင်ရွက်ပေးထားတာတွေကိုလည်း 2021 မတ်လ 3 ရက်နေ့ကစပြီး 2022 နိုဝင်ဘာလ 3 ရက်နေ့အထိ နိုင်ငံတစ်ဝန်းမှာ နေ့စဉ်ရက်ဆက် ဆောင်ရွက်ပေးခဲ့တယ်လို့ သိရပါသည်။ Goto bosór, din de asé manúic ókkol, giya fuain ókkol de 16 bosór furaiyé, 16 bosór furaiyé de híin bekkúnoré bóle ပန်းခင်းစီမံကိန်း buli hoiyaré fara fara zai, ar de asé yun, nize zeçé လဝက yun asé, yun ottún, fara farattún bekkúnottú de asé, ပန်းခင်းစီမံကိန်း hoilé ba စီမံကိန်း liyaré goto bosór lóti de asé, híin de asé fotó ókkol nela diyé, goto bosór de asé, Me macór 3 tarikóttu lóti Novembor macór 3 tarík fán nela diyé bóle. Novembor macór 3 tarík fán nela diyé, híyanolla bóli ar de asé. Ehón de asé híin liyaré ar de asé tuáñra ikká ikká aá za gorí no faribá, thókan zale zetaráttu fotó asé, CC copy asé, híin loibá tuáñrattú aá za gorá. Toi añárar musolmanoré nela diyé né, tará nela diyé, tarár Bormaré nela diyé, oinno thaiyén de ókkoloré nela diyé, diyé, añárar musolmanoré honó nela no de, añárar musolmanoré ítarattú nela de, hon yián ekkán ítarar háram ói zagói. Añárar musolmanolla óile de asé, Rohingyalla óile ar thúde fé, Rohingyalla zendilla Bormar mazé oinno oinno musolman asé de, ítararé honikkáre nela no de, híin de asé, nizor femilir bútottu de asé Rengunor mazé. Hozunore diyé, hozunore no de, foicá beci dile de asé híin, híin ar dilla, foicá mage diyé, ítara toi musolmanottún foicá háibolla híin hozun ammottú de asé, လဝကre e rasta kúli di de, လဝကre rasta kúli di de, tará military, ehón de လဝက mazé, immigration mazé bekkún military, bekkún military manúic ókkol, လဝက mazé Mog beci asé, bekkún tarár manúic foicá ammottú de asé, akkúa singoré dua foicá faibolla rasta kúli di de, အဲ့ဒီလို နေ့စဉ်ရက်ဆက် ဆောင်ရွက်ပေးတာကြောင့် နိုင်ငံသားကတ် မှတ်ပုံတင် အစား ထောက်ခံစာ ပြသ ခရီးသွားလာတဲ့ အစစ်ဆေးခံတာတွေကို ခွင့်ပြုတော့မှာ မဟုတ်လို့ ထုတ်ပြန်ချက်မှာ ဖော်ပြထားပါတယ်။ Te goto bosór mazé nela diyé de híyanolla bóli aré, goto bosóror mazé lóti e bosór ibár mela 3 tarík foijjonto nela diyé híyanolla bóli aré fotó ókkoloré híyanolla adda asé, aiyédde macór 1 tarík lóti thókan zale aré aá za gorí dibolla. Toi ítara no báfe de ki añára Rohingyare nela diyé né, añára musolmanoré nela diyé né. Ítara nela dile Borma ókkoloré nela diyé diri. Oinno koumoré honó ítara nela no de. Oinno koumoré honó nela no de. Te yíanolla dilu, yíanolla bóli ítara de asé, ki bóli hoilé adda asé, permission no dibo, thókan zale ikká ikká aá za goríbolla. ထုတ်ပြန်ချက်မှာ ဖော်ပြထားပါတယ်။ Yíanolla bóli nela dibo. ဒါ့အပြင် နိုင်ငံသားကတ် မှတ်ပုံတင် အတု ကိုင်ဆောင်ခြင်းနဲ့ ကတ်အပို ထားရှိခြင်း ကိုင်ဆောင်ထားတာလည်း တည်ဆဲဥပဒေတွေအရ ပြစ်မှုမြောက်တယ်လို့ ထုတ်ပြန်ချက်မှာ အသိပေးထားပါသည်။ Asóle manúic uggúa de asé fotó diyán dóri tákile yó, Héndilla de asé ítara sí gorí lof faile, investigation gorí lof faile de asé, ítara teze ubori aiya, Bormar kanun motafe de asé, ítare ki bole hoile, aiyé gorí zaiboi, action loi zaiboi, zoribana gorí zaiboi, jiyol mari zaiboi. Toi ítarar Borma ókkole ekkán no tinnán loi farer, nokoli dóri farer, añára Rohingya ókkole de asé, aiyé sodde nokoli dóribo, asóle dóribo, nokoli de dóri no farer. Toi ibá ubori nerai de asé udda, kanun nerai de udda de asé, añára Rohingyalla buli ar endilla buza zar. Añára Rohingya de asé, aró ekka ekka aza gorí no fare, mane zetarattú asé, ítarattú asé re na, zítarattú de kessú nai, zetarattú fucá hori asé, ítara fucá hori liyar de asé, CC keppiya uti, bout kessú banai farer. Te fucá na di ítara ki gilo banaibo, fucá na di ítara lai kessú nai ne duniya iyanor maze. Ete héndilla ói zargoi. Te hóbor iyan loi dur rakomor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muanar bái Bulu, Finland.